Сусӑрсем валли республикӑра ӗҫ вырӑнӗсем ҫителӗклӗ-и? Ку ыйтӑва Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви паян Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура пӑхса тухрӗ. Чӑваш Енре 80 пине яхӑн сывлӑх енчен хавшак ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 27 пинӗ ӗҫлеме пултаракан ҫулхисен шутӗнче. 9 пинӗшӗ вара ӗҫлеме юрӑхлӑ ҫынсем. Хальлӗхе 6 пин ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Патшалӑх сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма тӗрлӗ майсем туса пама тӑрӑшать. Ятарлӑ служба кашни инвалидпа тӳрремӗн ҫыхӑнса ӗҫлет. Кирлӗ пулсан професси пӗлӗвне ӳстерме вырнаҫма пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ рынокӗнче вӗсем валли 300 ытла пушӑ вырӑн пур. Тӗплӗнрех интернет урлӑ Раҫҫейри ӗҫ порталта паллашма май пур. Кӑҫал Чӑваш Енри организацисенче сусӑрсем валли 334 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Предприятисенче ӗҫлекенсенчен ҫурри ытла хавшак ҫынсем пулсан республика хыснинчен 1,5 миллион тенкӗ пулӑшу парӗҫ. Сусӑр ҫамрӑксене вӗрентсе ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа вара 890 пин тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.